Halo Cis, balik lagi dengan saya Yuko di channel saya Angler Kacang Cis. Salam kenal, salam kompak, salam satu hobi. Kita mancing lagi Cis, tapi ini kita micro fishing hari ini. Kita pancing ikan kecil-kecil di paret ini Cis. Jadi tadi umpan udah kita bikin. Kita menggunakan joran tegek bekas yang udah patah ini Cis. Jadi panjangnya cuma 150-an kalau nggak salah ini. Ini kita pakai pelampung. Umpan seperti yang tadi kita lihat itu umpan roti campur sedikit minyak CPO atau minyak sawit. Itu umpan jitu di sini untuk mancing ikan wader. Oke, langsung aja kita gas Cis. Tuh ikannya kelihatan, kalau di kamera mungkin nggak kelihatan Cis. Kalau di sini langsung itu ikannya nampak banyak, besar-besar wadernya. Mudah-mudahan hari ini kita strike banyak. Oke, just kita lanjut. Jangan lupa Cis terus dukung channel Angler Kacang Cis dengan cara like, komen, dan di subscribe dan di share juga ke teman-teman kita melalui sosmed kita masing-masing. Mantap, kita gas.
lele cupang alam. Mantap.
Cis, sekian dulu acara mancing kita hari ini. Udah siang, udah jam 12. Waktunya makan siang, Cing. Perut udah lapar. Jadi hari ini kita mancing lumayan banyak strike-nya, Cis. Jadi kita mancing hari ini strike-nya bertubi-tubi, Cis. Banyak, walaupun kecil-kecil, tapi karena namanya micro fishing, ya ikannya kecil-kecil, Cis. Ini hasil kita hari ini. Banyak, Cis. Ada sekilo. Lumayan. Umpan roti memang jelas di sini. Terima kasih buat kalian yang udah ngikuti video ini sampai dengan selesai, Cis. Jangan lupa terus dukung channel Angler Kacang dengan cara like, komen, dan subscribe, Cis. Dan jangan lupa juga di-share ke sosmed kita masing-masing. Hari ini kita panen. Makasih, Cis. Kita pulang dulu. Salam satu hobi. Mantap.